Hei te korau mo tētihi kaupapa, hoi no I roi te kaupapa, ko puta mai tēnei whakaaro. Ka rere ki te āhua I te reo Māori, kaore kore e mohi ana koutou ki te rā āhuatanga. Hari te mea hihi anau kia kaupau ki ngā tangata e mohi ana ki ngā kaupapa. Hoi no, I runga I tēnei kororo I te kōrero o Tūruro I Nānahi, kia atu I ai roto I te wharepārumata, me mea ka huri te reo ki te reo Māori, ka rere ki te āhua I roto I te wharepārumata. I kite hoki au I tērā āhuatanga I hau e tarau ana I toku waka, I haumutana I te tau ki mua. I kite au I te pānui, e ki ana chākina a papa tūnuku. Ko tuhia te pānui nei ki te reo Māori, ki ana chākina a papa tūnuku, ka aro atau ki te pānui, kia papa tūnuku, ka tai ka kite au I te pānui ki rārona Vote Green. Me taku whakaaro I roto hiau, mihi mea ka kia atu te pānui rā Protect Nature, or Protect Mother Earth, ka rite tonu taku aroha ki te pānui, kaore rānei. Ka whakapuna nau ka ririki tāna taku aroha, taku whakaaro ki tērā o ngā pānui. Nō reira, a kini pei akoranga tērā mō te ruro me tono pāti, ki te hehia rātou kia pātu me ki te tangata Māori, me reo Māori te pānui. Ara no te tauira I kite au I Nānahi, anō nei no te Party Green, me tukuna tō pōti ki rātou mō ngā uri. Ana ka kite tātou I tērā pānui, ka whakaaro tātou mō tātou whakatupuranga, me te aro atu ki te kaupapa. Me mea ka kite no tērā pānui I roto I te reo Pākehā, ka rere ki te āhua. Ahoko ka rere ki te whakapākehā, te whakamāori rānei. Ka tau ka kite au tērā āhua, ka pōti au mō rātou, kaore rānei I aua. Ka kite atu au I tērā mea, me tautoka I te tamaiti, ka nui taku aroha. Nō reira, koira taku e ki atu, ka rere ki te āhua, mihi mea kai te reo Māori. Ana koira, weti o tā mātou mahi mo te kaupapa rorohiko. Whakaaro ana mātou, ka rere ki tō rorohiko, mihi mea ka noho tō rorohiko ki te reo Māori. Koinei te take e whakaaro ana mātou ki te whakamaori I ngā āhuatanga o te rorohiko. Ana, ka huri tātou kia pokumata. Toko hi o tātou ka mahi te pokumata. Te nuinga. Ana he pātai no. Toko hi o tātou e mahi ana te pokumata te Facebook I naia tonu nei. Kei rungi te waia, kei rungi te... Nā, he āhua nui tonu. Nō reira, e whakaaro ana mātou, he taki nui tonu kia huri me ki te kanohi o pokumata ki te reo Māori. Actually, me wihi. Ki te titiro tātou kia pokumata, sa anei taku wharangi o pokumata ko te hehia, ko te wawata, ka kore iti hime kino ki runga. Ka pai, nā, ko ngā mea kei te taha, ko ngā mea whakahaere kei te reo Pākehā. E hare te mea pērā. I te haere atu te tangata ki te settings, ka tai ka haere ki te language, ana I reira e taia ana te whiriwhiri I etihi atu reo. Ara ke no atu ngā reo ko whakamaoritia. Ara, karei te mōhio ki te nuinga o I nei reo. Hei tauira, ko tērā te mea paniora, ana mihi mea ka save changes, ka tai ka hoki atu ki taku, ka hoki atu ki taku whārangi tūturu. Ana kei te kite atu, hei wawe te kite atu I te mea he iti te tuitui. Hoi no ko ngā kororo kei te taha, ko ngā tono kei runga,
Ko tukuna mā te reo paniora. Ka tae te huri ki te atu reo, mihi mea ka mohi ai ki te reo paniora. Tērā. Anā ka hoki atu, tērā pia. Anā ka huri mai te reo paniora, anei titihi mea huaririkia, English pirate. Kua whakamauritia ki te English pirate, ka tai ka save changes. Anā ka hoki atu ki te taku mea Facebook. Anā, scowl for scallywags, poets and various sundries. Mo te edit, ko te repaint your ship. Hea tō whakaro, what be troubling ye? Anā, kua huri te āhua ki te reo o te pirate. So mihi mea kei te whakaro koutou ka āhua pirate taku āhua i te rānei, anā ka tae te huri tō Facebook ki te reo o te pirate. He mea noa, karei te tino mōhioa hea te tikanga mo tērā mea, but mihi mea kei te āhua rangirua, ko te tang, ko te reo. Mihi mea kei te āhua rangirua koe, ka tae te titiro ki te English upside down. Stow changes. Ana, hoki atu kia Facebook. Ana, kei te upside down ngā āhuatanga. Ka rei te tino moio hea te tikanga o tērā rangirua. Hoi no, me hoki atu ki te reo Pākehā. Konei, settings, language. Ka rei te moio ka tewhia te mea tika, reo Pākehā UK, reo Pākehā US. Iti wā ka UK au. Nā taku kore aroha ki te rātu o ngā whenua. Ana, ka tae te hoki atu ki te rā. So, e tae ana te takahuri, te kanohi o Facebook ki te reo Māori. Ka tae ka pita te pātai me huri. I runga te whakaro kororo Māori ngā wā katoa, kororo Māori ngā wāhi katoa, kororo Māori i te ao i te pō, kororo Māori i te rorohiko. Nō reira, i takana pia kia whakamāori. Ko te atu whakaro, i rungi tērā o ngā tātou o Katarina, te nunga he wāhi nui o tātou e tai tamariki tonu ana, he kaha ana ngā tamariki ki te mahi te Facebook, hei tautoko i te reo o ngā tamariki, me whakamaori te reo o Facebook, te kanohi o Facebook. Te atu whakaro, ai, ko tērā, kei te huri haere te reo, hari te mea ka no te reo ki te reonga, nō reira me rau atu ki roto i ngā hangarau hau. Ko tērā te whakaro, kia tākina te reo i te kāinga, mā te mātua e kororo Māori ki te tamaiti, kei te kite atu au i nei rā e kaha ana ngā mātua ki te kōrero ki ngā tamariki mā runga tonu i a Facebook. Nō reire e take, kiau nei he take nui hei whakamāori te kanohi a Facebook. Ko whakamāori wetihi atu mea, tērā te ki o Dean mo te Microsoft, ko Moodle hoki, ko Google, kei wetihi ATMs, mihi mea ka haere koe ki te ATM o te BNZ Bank, rau atu ko tō kāri, ka tae te kororo Māori. Ko te kororo Māori, kaori pēr tonu i he pūtia ki reira, hoi no. Ka tae te whakaatu mai te reo Māori, ko tērā tētihi wai o 2 degrees, kei te reo Māori, he maha ngā apps, i roto tonu i te reo Māori, e whakaako ana i te reo Māori, te mā hoki o ngā wāhi ki rungi te ipurangi, ngā pai tukutuku. Nō reira, kei te puki haere te reo Māori i tēnei ao hangarau ao matahiko. So, koina hoki e tehi rōpū,
kororo Māori ana kia ora di mo era. I nā nahi ko tahi ana ki te rōpu i te mohiau, ko tērā mea o Paraoni mā, te mana o te reo Māori, ka tai ka mohiau i toko whāki. Ana, kau uru atu ai ki ina, ka whakaai mai, kei reira hoki au nai nei. Nō reira, ko te hunga kororo Māori e whakamahi ana i te Facebook. Nō reira, kia nei he taki tonu kia huri tō tātou kanohi o Facebook ki te reo Māori. I rua ngā huarahi hei whakamaori a Facebook. Tētahi i waha tono a Facebook, tētahi i roto tonu i a Facebook. I te tau, iwa te kau, rua mano te kau pia. Te kau rua mano te kau pia, ka whakakoringi a Facebook i tā rātou mahi huri reo. I runga i te whakaaro, he mahanga reo o te ao, ka mate rātou ki te whakamaori i te maha o ngā reo. Nō reira, i aukati rātou i te mahi huri i te reo. Nō reira, ka hanga i te tangata i te tūmomo me kihi kiri, he skin, ka tāpiri atu tērā kiri ki runga i tō browser, ka tai ka kite i te nuinga o ngā kororo ki te reo Māori. Nā, me hoki atu, ki runga. Nā, i puta mai, i whakamai e te tangata a Kevin Scannell, i te taha o e tihi o konei, i whakamaori tērā kiri, i putaina tērā kiri i tēnei whare tonu, i te tau 2012. I roto tonu i tēnei whare, ka whakaatu mai, ana kua whakamaori mātou i te kanoi o Facebook, hoi no ko te mate noa, ko te he workaround kia, hara i te whakamaori tūturu o Facebook. So puta mai tērā skin, he āhua pai te āhua, hoi noa i muri mai tērā, ka whakai mai a Facebook, kia whakamaori tō rātou kanohi, me te mea, kaore rātou i te utu te whakamaori, me te mea noa i ki mai rātou whitu mano ngā reo te ao, kaore rātou i te hihia kia mahi mo ngā reo whitu mano, hoi no mo etihi reo, hua iwa te kau, ka whakaitia rātou. Ana, ka tukuna mai rātou te imera, e mea atu e whakai ana, ko te tau, koera te mea, ka whakakaingia ki konei, haere tonu. Ki roto tonu. Okay, so i te tau 2013 i whakai mai a Facebook, kia huri tūturu tō rātou āwhai ki te reo Māori, ka tukuna imera mai, me atu ana ko te tau 2013 e tai ana i mātou, me tia noa, ka tai kia atu e wāti ana, me tia noa, hoi no ka āwha pēnei te mahi. Te tuatahi, whakamaori te rārangi kupu, he glossary, i muri mai ko ngā kianga, me whakamaori ngā kianga, inline translations. Me te mea noa, rua tekau, toru tekau rānei ngā reo i tīmata a Facebook ki te whakamaori, engari kari oti. Kari roti i runga i te mea, kari a Facebook, hari a Facebook te hia, engari kei ngā reo ki te hia. Ka tīmata rātou ki te whakamahi, whakamaori, ka kite atu i te nui o te mahi, ka tai ka mutu. Ka kore oti te mahi. Ka hoha, te maho ngā kupu, ka tai, ka kore tūtuki i te kaupapa. Me te tono mai a Facebook ki hau, kaore mata i hihia, ka whera mo te reo Māori. Ka kore tūwhira te whakamaori, tai noa ki te wā, ka tino mōhio koe e taina te reo Māori. Ka kia tau, waiho ki au mākou e titiro, so ko te tau 2013 tērā, e rua tau au e koro atu ana, e rapu āwhina ana mo te kaupapa, kāre au kite te
tētui huarahi hei whakamaori. Kaore tētei pūtia hei whakamaori, kaore te taurawhiri, te reo Māori, e aro mai ki tēnei tumu mō kaupapa. Kātahi ka tuau ki tēnei huhunga i tēnei tau tonu, ka kia tuau, ka kore tātou e kite i te āhuatanga reo Māori i rungi a Facebook. Nā te mea kaore tētei e tautoko e āwhina mai te kaupapa. Paina e kahana tātou ki te mahi a Facebook, e kahana tātou ki te mahi a Facebook i rato tonu i te reo Māori, hoi no mo te kanohi, kanoho tonu ki te reo Pākehā. Tino whakapuna i tērā āhuatanga i taua wā, ka mitu taku kōrero, ana ka hoki au ki taku tūru, kātahi ka whakatata mai ngā tangata tokorua nei, a tēnei a Praoni ma tono hoa Leon, ka mea mai rawa, ai, ka whakamaori e māua. Ka tai ka hariko taku manawa, ka whakara, okay. Ka tae tātei nainei mihi mea kei te tautoko mai rawa me tō rātou rōpū, ka tai ka huria no te kaupapa. Ka whakapātua noa au kia Facebook, me taku kia atu kia rātou, tērā pia ka tae mātou te tūtuki te kaupapa i nainei, kei hau e te hoa hei tautoko i te kaupapa, ka tai ka tukuna mai a Facebook i te glossary. Ana ka whakātua i te glossary, ai, ko te rami spreadsheet. Ana, koe nei te glossary ka tukuna mai e rātou. So, kei te rarangi B rā, e te o ngā kupu, en kei konei ngā whakamarama. Ana, he āhua iti no iho. So, kaore no kia tīmata te mahi, hoi no koe nei te glossary. Okay, he tīmatanga no iho, nā i te mea kua whakamaori kētia e mātou te Google, te Moodle, me wetehi atu te Microsoft, whakarau i te tuatei, ka tango, ka tikina wera kupu, ka rau atu ki te tawa wera translations, ka kite heahanga mea ko oti ki te whakamaori. Nō reira, ka kuhu atu au ki te Google Translate, ana ka tikina i tērā rārangi kupu, ka rau atu ki reira, en ka kite atu, ko wetehi o ngā kupu ko whakamaori kētia i era o ngā mahi whakamaori i mua. Nō reira, kare noa au kia ata titiro mihi me e tikana mo te tuatei ko te messages, ko te tuatei ko te timeline, ko whakamaori kētia ko te rārangi wā. So koinei wetehi o ngā mahi whakamaori ko oti kia, e tangata kia, ko tāku nuiho, he noho ki te tāwina kia tika, kia kite mihi mea e tikana e hāngai ana ki te kaupapa i te rānei. Nā ko wetehi kaore kite ko te ad, kaore no kia whakamaori te kupu ad, hoi no ko wetehi atu kua mahia kētia. Nā kei te whakarau ki ngā kōrero a Hemi rawa ko Tony, he mahanga kupu kua whakamaori, engari he waiwa te tiki atu i era kupu. Ko tāku kia tātou, well, ma te rorohiko tērā. Ma te rorohiko e noho era kupu, ma te rorohiko e tiki i te tuatei. Hari te mea e ke ana anei kē te kupu, e ke ana anei kē te mea kua whakamaori, me e tika ana ka whakai, me kaore tika ana ka titiro anō, ka hanga kupu anō. Nō reira, ka oti tāku titiro i tēnei, ka tahi ka whakapātu ki aku hoa, a Paraoni, a Leon, a ko wai atu, ka ki atu, ko oti te tirohanga tuatahi o te glossary, tēnā, ma kōroa, ma kautau ngā mātanga te reo e āta whakatika haere, ka tai ka tikina wera glossary, ka whakahuki atu ki a Facebook, ka rau atu a Facebook i roto i te translation tuatahi, ka tahi ka huri ki a Facebook anō, en ka timata te mai whakamaori i runga tonu i a Facebook. Nā, koera hoki te atu whārangi i runga tonu i a Facebook, i waiwa te kite i te URL, facebook.com/translations, ana ka timata te whakamaori i tō reo i ki reira.
Nō reira, kei te kia atu au, no taiho tira mahi mua nainei kia oti te glossary. Kia oti te glossary he tino āwhina tira, kia haere ngātahi te whakamaori o ngā kupu. Kia oti te glossary, ka tai ka whakamohi atu anō. Ki te ao, ko riri a Facebook ki te whakamaori, tēnā koutou āwhina mai, tautoko mai i te kaupapa rā. Nō reira, koera hoki te mahi kei te hara mai. Ko te wawatai, te waenga nui tau, kia tauti ki tēnei wā o te hui nei, me te kia atu, kua wātia a Facebook mō tātou katoa, hoi no kareno kia whai wā a hau ki te whakariti i te glossary, kareno kia whai wā kia noho mātou, ko i te aku hoa tautoko ki te ata titiro ki te glossary. Nō reira, taiho aki mō tērā, ka wātia Facebook mā tātou hei whakamaori. Tai te hoki atu ki te whakātiranga. So, i te wainganui tau ka whakaro aki au, ka koretaia te kanoe a Facebook, te whakamaori, ka tei kua huri aku whakaro. I whakapona nei e taina i tātou mihimi e hihia tia ana. So, koera te glossary, koera te glossary e āwhina tia ana i te o ngā mahi whakamaori ko oti, ko tukuna kia pukumata, ka uatu te glossary i a pukumata, ka wātia mā te ao, he āwhina mai. So, ko tēnei tāku e inoi ati ana kia koutou, te hunga tautoko i te reo Māori, ki te whai wā, a tōna wā, kari nainei, hoi no, a tōna wā, a tērā tau, tēnā kua, me aro mai. Mihi mea, kia mahi e te tangata, te takau o ngā whakamaori, tērā pia, ka oti a tātou te mai. Hoi no, tērā tāku i tēnei anō te mihi kia tātou katoa, i rungi te kaupapa, tō tātou reo rangatira. Tēnā koutou, kia ora tātou.